Inkundla ephakamileyo iNorth Gauteng ePitoli isimisele ulwesine isicelo esingxamisekileyo seDA sokumisa ukushenxiswa koSodolophu waseTshwane uMnumzama Stevens Mokgalapa neSithethi sebhunga uKatlego Mathebe. Liye lisibashushu idabi lesihlalo sikaSodolophu waseTshwane. iDA ifake isicelo sokuqala esichasa ukushenxiswa koSodolophu wayo neSithethi. Ngoku ngemini bekulindeleke ukuba uchotshelwe lo mba Inkundleni, Inkundla ifumene sesibini isicelo esithiwe thaca sisithethi seDA eTshwane noSodolophu libambela. Oku kukhokelele kubeni imiswe leseshoni ukunika amaqela aphikisayo ithuba lokuphefumla ngesi sicelo. Zombini ezi zicelo zikhala ngelithi namakhwiniba inkqubo elandelweyo ukukhiqa uSodolophu uMnumzama Stevens Mokgalapa neSithethi uKatlego Mathebe. Totally like a banana republic military coup. Now, we don't allow that kind of thing, and we're expecting this court to say it was wrong and that meeting should not have proceeded in the way that it did, and that all of it is null and void and should be set aside. That's what we are expecting out of this court. Amaqela aphikisayo atyhola iDA ngokusebenzisa inkundla ngelokunamathela kulawulo noxa engenankxaso yaneleyo ukugcina isikhundla sikaSodolophu. These delays and this morning's new application is also again brought by the DA. These councillors are former leaders in the executive, councillors of the DA. All the rules of council were followed too, and we don't have, as majority of councillors, the confidence in the mayor and the confidence no longer have the confidence in the speaker. Lo mba ke uza kushukuxwa Inkundleni ngolwesine.